SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IBT, United Seychelles, US, Seychelles United Movement, SUM. Premye progranm i par Seychelles People's National Movement, SPNM. Ser, frer Seselwa, byenveni pour en lot progranm SPNM pour Avril 2026. Tanto dan progranm nou pou eksplor de size ki'n pran plas lo zil Assomption. Parey labitid, konman en parti, nou pou donn nou pozisyon e osi sizesyon lo sa size. Size Assomption i en size ki'n vreman desiziv e vreman diviz popilasyon dan dernyen eleksyon prezidansyel, espesyalman dan dezyenm round. Lo Assomption i annan de proze ki ti'n ganny propoze. Nimero 1, en proze devlopman lotel, e nimero 2, en proze baz militer oubyen gard lakot lo zil Assomption. Annou konmans premyerman avek proze lotel. Sa proze lotel pe ganny finanse par en konpannyen ki apel Ocean Breeze Limited, ki en lenvestisman bann envestiser Qatari e menm posibilite Maldivyen. Sa proze lotel in ganny propoze pour konstri 37 vila, trwa restoran, en klib pour dinen, fasilite pour lozman apepre 285 a 300 staff e osi fasilite pour seval. Propriyeter sa proze i sipoze ganny en lease avek gouvernman pour garanti son lenvestisman pour 70 an. Letan proze i konplete, si keksoz i mars byen, IDC i ekspekte ganny en reveni 5 a 6 milyon dolar toulezan konman dividenn pour gouvernman, parey nou vwar dan sa footage. Non, be la konman ou Depite Sef Egzekitif IDC, ou konfirmen ki zil pa'n ganny vann, akoz sa i en size ki'n monte dan eleksyon, konmkwa Assomption in ganny vann e souvrennte pei in perdi. Ki ou komanter lo la, ou konman? Non, mwan sa ki mon kapab dir ou se ki IDC i annan en lease avek en devloper lo Assomption. En lease 70 an, ki basically in ganny donnen pour allow en devlopman touristik lo Assomption. Letan nou fer nou analysis, at the end of, si proze i al parey i ete la konmela, ler nou fer nou analysis, nou vwar pour dir, ler the resort i ganny functional, IDC sipoze ganny li between 5 and 6 million dollars net profit per year, which will then comes to government in dividend. Parey nou'n vwar dan sa reportaz, zil Assomption i ankor pour Sesel e pa'n ganny vann, parey Prezidan ek Vis Prezidan sa reportaz pa'n dir nanryen otreman. Ki pozisyon SPNM lo size devlopman lotel Assomption? Dapre son manifesto, SPNM i an faver proze devlopman lo nou bann zil, akoz sa i nou bann aki e bann resours ki annan potansyel pour anmenn reveni pour fer marse nou lekonomi. Menm si konservasyon i enportan, me i osi enportan les bann dimoun vin eksplore e nou kapab, atraver zot bann eksplorasyon, letan zot reste lo sa bann zil, nou kapab zer reveni pour soutenir sa bann proze konservasyon e osi lekonomi nou pei. SPNM i totalman krwar ki i enportan ki sa bann devlopman i entegre dan lanatir lo nou bann zil e ki son konstriksyon e devlopman lonterm fodre pa zanmen ki afekte devlopman soutenab. SPNM i deplor lefe ki serten bann protokol dan sa proze pa'n ganny obzerve, tel ki levalyasyon biodiversite total dapre zot plan EIA, e osi bann mezir biosekirite ki pa ankor ganny met an plas, menm si proze in ariv apepre 20%. Nou swe se ki sa bann keksoz i ganny enplimante, espesyalman mezir biodiversite e evalyasyon lo lanvironnman i ganny konplete osi pour ki sa proze i repan. SPNM i anvi vwar ki sa proze i ganny byen entegre dan lanvironnman Assomption, e osi nou pa dakor avek size ki propriyeter pou ganny li apepre 70 an lease lo sa size. Nou krwar ki 40 a 50 an i rezonnab. SPNM osi i eksprim konsern akoz nou konpran ki pri pour peye pour en nwit lo en lotel i apepre 10,000 dolar. Sa i senpleman pa afordab pour Seselwa. SPNM i egzize ki Seselwa i ganny akse avek tou bann zil e ki gouvernman i annan en stratezi pour devlop tourizm lokal, espesyalman pour permet nou vizit bann zil spesyal tel parey Aldabra. Fodre pa ki zanmen ki etranze, akoz son lavantaz deviz, i ganny plis sans eksplor nou zil plis ki Seselwa. Byensir, SPNM i egzize ki tou bann protokol ki'n ganny mete an plas pour konservasyon e proteksyon bann zil i ganny enplimante 100%. Zis parey Dokter Mortimer in dir ankor dan lanket Lasonpsyon. Let me say one thing. I have always been in favor of having a ecotourism development on Assumption. And so I think that, you know, to me, I've always thought Assumption was a perfect place to have, you know, an ecotourism development where people could have access to Aldabra, done in the right way. They don't just do it themselves. They, you know, they would make arrangements with SIF and go across. I would like to see something that's more friendly to Seychellois, so that Seychellois could come and visit these islands and have better access to Aldabra. Annou pran nou dezyenm size, lagreman ant Lenn ek Sesel pour en fasilite militer lo Assomption. Sa lagreman ti ganny inisye an 2015, me parey nou konnen, lopozisyon sa letan dan Lasanble Nasyonal, ki ti LDS, e menm letan dan gouvernman, zot in opoz sa proze, byensir lo kestyon souvrennte Sesel. SPNM i dakor ek zot lo sa size. Menm si Sesel i kontinyelman dir klerman ki depi 2015, ki sa proze fasilite pour reste en fasilite Seselwa e osi anba komann Sesel, resers ki SPNM in fer online, nou kontinyelman vwar ki bann medya ofisyel Lenn e osi bann sit YouTube pe eksplik proze Sesel Lenn dan loptik stratezi militer Lenn. En stratezi militer ki apele Necklace of Diamond. Lasin in deza annan bann lalyans avek bann nasyon obor sa bann landrwa. Lobzektif se pour asire ki i ganny akse avek bann resours pour garanti son lekonomi e osi in vin avek en stratezi ki li i apel String of Pearl, oubyen an kreol nou pou apel li bann difil perl, parey nou vwar dan sa portre. Pour adres sa size, oubyen kontratak sa stratezi, Lenn osi in fer en stratezi ki apel Necklace of Diamond, oubyen en sennon dyaman, kot li osi i konsantre lo bann laranzman stratezik pour konstri swa por, airport, e osi met radar pour defann li kont Lasin demen maten si en lager i deklare ant zot de. There's been growing political opposition in the Seychelles and a pact signed with India in 2015 to develop naval facility on the Assumption Island. The facility would have given India strategic advantage in the Indian Ocean region at a time when India-China rivalry is gaining pace in the Indian Ocean. So, what exactly is the Necklace of Diamonds? Well, it's actually a strategic initiative by India, designed as a direct counter to China's so-called String of Pearls policy in the Indian Ocean region. The term was first coined by India's former Foreign Secretary, Lalit Mansingh, back in 2011. Using its checkbook policy, it has crafted a belt around India, constraining New Delhi's policymaking. Now, India looks to even the score with its own parallel discourse dubbed the Necklace of Diamonds. Running from Central Asia to Mongolia, Japan, Vietnam, Indonesia, Singapore, Seychelles, Oman, and Iran, its purpose is to form a containment block around China. New Delhi is holding joint defense drills and doing combined arms exercises. It is expanding its economic partnerships and forming industrial corridors. And more recently, it has been striking game-changing arms deals. For India and China, the idea of choking the other sits at the core of their geopolitics, whether by a string of pearls or a necklace of diamonds. Both seek to dominate Asia Pacific and leave the other's economy in the dust. Today, China looks to continue that strategy, and key to this is the String of Pearls. It goes from Mombasa to Djibouti, to Karachi and Gwadar, to Colombo and Hambantota, all the way to Chittagong, Sittwe, and the Coco Islands. Like a pearl diver, China has cast its net far and wide, plucking precious pearls from the depths of the Indian Ocean. But geopolitics is often driven by an insatiable appetite. Beijing is currently negotiating for dual-use rights in Oman's Duqm port. It is building a deep-water port in Kenya's Lamu Island, and it is lobbying the Maldives for a submarine base at Marao. India is looking to capitalize on those grievances. The result is the Necklace of Diamonds strategy, by which New Delhi seeks to create a security umbrella by increasing its naval bases abroad, forging new military partnerships, and expanding its power projection across Asia Pacific. The ultimate goal is to incapacitate China's String of Pearls. Since its disclosure, India has been on a diplomatic spree, signing deals left and right. In 2015, Seychelles agreed to construct a naval base on Assumption Island, leased exclusively to the Indian Navy. Having a foothold in Seychelles would give India a base of operations on the African continent. With the right equipment, the Indian Navy could counter Chinese presence in Djibouti and Kenya. Plus, Assumption Island sits just north of the Mozambique Channel, where a lot of maritime trade passes. Nou konnen ki LDS e Prezidan Ramkalawan in opoz sa proze e menm koup en pe relasyon ant Lenn ek Sesel letan zot ti dan gouvernman. Me nou'n vwar ki relasyon ant Lenn ek Sesel pe retabli par prezans Vis Prezidan Lenn dan seremoni inogirasyon Prezidan Herminie e osi letan Prezidan Herminie in al fer en vizit lesanz resaman an Lenn. Lenn in donn Sesel en package ekonomik 175 milyon dolar, ki enkli ladan, mon dir byen, lasistans pour defans e sekirite maritim. Nou'n vwar de son arive ki Prezidan Herminie in dir nou ki sa size baz militer Assomption pa'n mont ditou dan son bann lesanz avek Prezidan Lenn. Me nou'n realize ki deswit apre in retourn Sesel, in deklare ki Sesel pe al konstri en baz gard lakot lo Assomption avek lasistans Lenn. Tou dernyerman, nou'n osi vwar prezans Vis Prezidan Lasin dan pei, e mon panse ki zot pe montre zot prezans diplomatik zot osi. Normalman, dan diplomasi, si en pei i anvoy son bann zofisye o nivo diplomatik, i vedir ki sa vizit i serye. Ki pozisyon SPNM lo sa size? SPNM i realize ki Sesel i annan li en gran delo teritoryal ki nou apel nou EEZ. Nou EEZ i mezir apepre 1.3 milyon kilomet kare. E nou dernyen zil Aldabra i pli pros lo lakot Somali. SPNM i dakor ki annan en baz gard lakot lo zil Assomption. Rezon pour sa, se ki pour li azir avek bann latak piratri, parey nou'n vwar dan lepase, ede pour donn fuel nou bann bato, osi nou bann avyon, letan al fer bann gran resers pour nou bann peser, oubyen menm pour senpleman sirvey nou EEZ. SPNM i ekstra konsernen pour lentansyon Lenn, direkteman oubyen endirekteman, pour enplik Sesel dan son konfli avek Lasin. Kestyon ki SPNM i demande, si demen maten Lenn avek Lasin i antre an ger, e Lenn i demann nou akse avek nou baz gard lakot, eski nou kapab dir li non? Espesyalman letan i donn nou avyon, bato, ed nou build sa baz e menm donn nou en lopital. Kestyon ki nou demann gouvernman pour reflesir lo la. SPNM i krwar ki Sesel fodre i reste zanmi avek tou sa bann nasyon, me pa zanmen vin lennmi personn. I enportan ki menm si nou dezespere ekonomikman, ki nou gard nou souvrennte a tou pri. Nou krwar ki enportan ki Sesel i konstri sa baz li menm pour demen maten fasilman pour li kapab dir non. Alor, baze lo lenformasyon ki SPNM i annan, SPNM i enplor gouvernman Sesel pour fer atansyon dan fason ki partner ek Lenn pour asire ki lentere Sesel e Seselwa e teritwar Sesel e Seselwa i ganny proteze a tou pri. Mersi byen pour swiv progranm SPNM pour mwan Avril. Nou pou zwenn tre byento dan nou prosen progranm pour nou donn nou lopinyon lo ki mannyer keksoz pe ale Sesel e osi donn repons lo sitiasyon ekonomik Sesel. Mersi byen, nou ava zwenn laprosenn fwa. Orevwar. Sa ti progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Aprezan, i progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Zis mazinen si demen Ler soley leve, nou vwar Sesel pe sanze. Byenveni ankor enn fwa pour en lot nou progranm politik. Ozordi, nou progranm pou lo en size ki tous sakenn de nou, sak Seselwa. E sa se pa lot ki Assomption. Parey zot tou zot kapab konnen, gouvernman United Seychelles i ankor pe antisipe pour konstri en baz militer Lenn lo sa zil. Zis mazinen si demen, ler soley leve, nou vwar Sesel pe sanze. Nou leker pou soulaze. Sanmdi le 28 Fevriye 2026, en gran nonm Seselwa ti desann dan lavil Victoria an siny protestasyon kont sa proze. Sesel, o Sesel, nou pa pou les ou tonbe. Donn lanmen Seselwa, annou sov nou pei. Sesel, o Sesel, nou pa pou les ou tonbe. Donn lanmen Seselwa, annou sov nou pei. Ozordi, lepep Seselwa i war li dan en batay kont son prop gouvernman an sa ki konsern proteksyon son patrimwann. Mwan, mon pe dir non, en baz militer lo Assomption, Sesel, Seychelles is not for sale. Sa i mal ki pe fer, e se pour tou Seselwa. Mon krwar i pli gran lerer ki Sesel pou fer. Parski si nou fer en baz militer, la in konmans, zot in konmans etabli lo la, zanmen nou pou tir zot e pou met nou devan gran konfli. Deza, Larisi in aprose Madagaskar, Assomption i par la 260 mil ek Madagaskar. Larisi la, si Larisi i ganny involve ek Sinwa, nou Lenn, mon pa konnen ki kote, avek ki i pou ete, i pou en katastrof pour nou pei e pou en katastrof pour Assomption, pour Aldabra. En katastrof pour tou nou bann pti zanfan. Ozordi, Sesel ek Seselwa i trouv li ankor enn fwa pe debat pour nou pei kont nou prop gouvernman. Sa menm group dimoun ki'n swadizan ganny elekte pour defann lentere nou pei ek son pep. Depi lannen 2015, parti United Seychelles, ki a sa letan ti Parti Lepep, in devlop en lobsesyon pour permet Lenn konstri en baz militer lo Assomption. Prenan kont ki a sa letan ti napa en lopozisyon serye dan Lasanble Nasyonal, sa lagreman ti reste en size konfidansyel ant sa de gouvernman. Apre ki lenformasyon konsernan sa lagreman ti sap zot e ti vin a latansyon piblik, se ti a sa moman ki lepep Seselwa ti konmans montre zot mekontantman. Me apre 15 lo 10 an 2016, LDS ki ti annan en mazorite konman lopozisyon dan Lasanble, ti debout ferm an solidarite akote lepep Seselwa pour denons sa proze. Mon anvi fer kler avek Msye Danny Faure ki pou dir LDS napa nanryen ankor pour li fer avek lagreman Assomption. Dezyenmman, LDS pa pou ratifye lagreman lo Assomption. E trwazyenmman, kot i konsern LDS, sa lagreman lo Assomption in fini mor. Wi, mon bann frer ek ser, sa lalit ki LDS pe anmennen pour defann nou souvrennte, i pa enn ki fek konmanse, me i enn ki'n konmanse depi byen lontan. Ozordi, mazorite dimoun i kont sa proze, zenn konman vye. Mwan konman en zenn Seselwa, mon pe get sa sitiasyon Assomption, sa gouvernman pe koul ipokrit. Akoz zot ti dir Father Wavell, LDS, ti vann zil Assomption. Me selman apre ki nou war, zot fer lagreman ek Lenn pour fer baz militer, baz Coast Guard, whatever. I still en baz militer. Endyen i annan konfli avek de trwa pei, so i pou vin en lenkonvenyans pour nou, akoz i kapab vin, i kapab koz en danze pour nou souvrennte li menm. Vi ki Assomption i pe pre Aldabra, so i pou koz en ta problenm. Annou pran en legzanp, nou deor. Lo lager Lanmerik Iran. Zis gete bann baz ki Lanmerik in fer partou kote dan Middle East. Get mannyer letan Lanmerik ti atak Iran, Iran i ti refer, pa ti atak Lanmerik direk li. I ti atak son bann baz ki pli pre ek li. Prezan arive demen, nou, Lasin, whatever, Pakistan, whatever, i deside pour al lager ek Lenn. Ki zot pou fer? Zot pou atak son bann baz stratezik partou kote ki annan. Prezan nou, nou konman en pti pei nou, nou pou al lager ek Pakistan, Sinwa, nou pa kapab fer sa, nou pa le okenn baz, okenn keksoz ki pou annan a fer ek Lenn lo zil Assomption. Nou le nou souvrennte pour nou menm, konman en Seselwa, mon pa pe war sa pe al dan bon semen. E dan sa proze, zot pe met nou souvrennte a risk, e Sesel plis ki zanmen i bezwen LDS, akoz LDS i le sel lespwar pour lepep Seselwa. Sesel, o Sesel, nou pa pou les ou tonbe. Donn lanmen Seselwa, annou sov nou pei. Sesel, o Sesel, nou pa pou les ou tonbe. Donn lanmen Seselwa, annou sov nou pei. Akoz ler zot ti dan lopozisyon, zot US, zot ti pe dir, a, Assomption, pa donn vann, zot ti pe dir en bann de lo Assomption. Zot ti pe dir Assomption pa pou fer okenn konstriksyon. Me la ki nou pe war la, bann US, ki nou pe war? Nou pe war zot in kas tou keksoz, zot pe met stop notice, selman konstriksyon ankor pe fer. So, mwan ki mon pe dir, LDS kontinyen anmenn sa lager, join LDS ansanm, nou tou ansanm, nou ava met lanmen, pa zis LDS, nou tou konman bann Seselwa, akoz nou pa le sa bann deal isi Sesel, nou pa le baz okenn keksoz pour fer. Ou konpran mwan? Kan LDS kontinyen anmenn sa lalit pour Sesel. Sesel i pour Seselwa, vedir Assomption i pour Sesel, so i pa korek sa ki pe arive. Nenport fason ki zot abiy li, zot dir nou i ete, se en baz militer Endyen Assomption. Mwan, mon pa krwar sa i en bon ide. Akoz zis la, dan sa dernyen de trwa zour, nou pe war ki pe arive dan Zanmirant. Kot ler i annan bann baz, kot zot konnen i annan bann keksoz ki pe arive, kote zot pou vin bonbarde. Me pa nou dan risk si nou al met en baz la dan Zanmirant? Akoz pa lwen avek nou, nou pe war, nou pe obzerve, akoz sitiasyon pa bon. Be nou pou bezwen mazin nou lavenir pour nou, pour nou zanfan, pti zanfan, e nenport ki dimoun ki pou vini a lavenir, si sa i pou en bon ide pour nou annan sa keksoz, akoz nou ptipti nou, pour nou kapab annan bann kalite keksoz lo nou zil. Nou bezwen kit nou bann zil pour nou bann zenerasyon fitir. Kekfwa bann lezot devlopman, oubyen baz, non, mon pa krwar. Seselwa i bezwen LDS an se moman akoz nou ti lo bon semen nou. Nou ti war pour dir nou lo bon semen, me selman mon pa konnen ki mannyer keksoz en sel kou in sanze. Mon pe dir Assomption nou pa pe vann, Sesel is not for sale. En batay ki'n konmanse depi le 11 Oktob 2025, e en batay ki LDS pa pou zanmen les lepep Seselwa lager li tousel. Konman en manm Lasanble ki reprezant parti LDS, mon krwar ki deor parol i kler, e nou konman en manm Lasanble, nou bezwen ekoute, ekout zot lavwa. E mwan, mon fermeman believe ki nou pou debout akote Seselwa pour nou lager, pour ki nou pa ganny enfliyanse e pour nou met en baz militer lo later Sesel. E akoz sa se piblik pe dir, e nou bezwen siport zot e ekout zot. En baz militer Endyen, nenport baz militer etranze lo zil Assomption, i pou annan bokou reperkisyon pour nou. Premyerman, lo zeopolitik, nou vwar pour dir bann gro pouvwar ozordi, ler zot pe lager kanmarad, zot tap nenport kot i annan lafors, prezans lafors sa bann dimoun. E alor, parey depi lontan, nou ti toultan annan sa polisi non-alinyen ki ti fer nou en pei safe. Ozordi, si nou pe konmans anmenn bann militer enternasyonal dan nou pei, nou pe osi anmenn danze pour nou pei, pour nou pep. Avyon militer dan lavyasyon, i pa ganny menm tretman avek en avyon sivil. Alor, en avyon militer i kapab pa file en flight plan, par egzanp. I pa bezwen donn ou lenformasyon lo ki i pe fer, ki i pe anmennen. I napa en manifest e zot pe al direk laba. Eski nou pou annan sa kontrol neseser ki nou'n toultan egzerse dan nou pei, ler trwa avyon ti antre direk lo nou erport enternasyonal, e nou met bann kontrol strik pour anpese ki nou ganny zensek, par egzanp, ki ganny entrodwir dan nou pei, e bann lezot keksoz, par egzanp, zarm ilegal ki kapab antre, etsetera. So, nou pou perdi en pe sa kontrol, definitivman. E fodre osi mazinen pour dir anba laba, ler ou pe fer en gran baz, ou pe met bokou militer, etsetera, vol. Ou pou bezwen annan bokou storage fuel, e Aldabra i pa tro lwen. So, tousala pou met en presyon. Eski nou'n kalkil byen sa bann fason ki nou pou deal ek sa bann zafer? An ka ki, par egzanp, ou annan en kantite fuel anba laba, si ou annan oil spill, eski nou annan lekipman, eski nou pou kapab deal avek tousala? So, petet i bann keksoz ki nou bezwen osi, ler nou pe antreprann bann keksoz parey, konmans mazinen. E mwan, pour mwan, avyon militer al direk lo enn nou zil, i pa met nou an kontrol, nou perdi kontrol la. Nou perdi kontrol. Ler soley leve, nou vwar Sesel pe sanze. LDS in toultan debout kont en baz militer Endyen ou etranze lo zil Assomption. Dan Lasanble e dan gouvernman, nou'n toultan met nou lipye ater. Me sa lalit i pa zis pour LDS, me i pour nou tou Seselwa. Alors mon envit zot tou pour koste ansanm toultan pour nou dir ki nou souvrennte i bezwen ganny proteze. Sesel i bezwen reste pour Seselwa e pour nou byen for dir non a en baz etranze lo zil Assomption. Sesel i bezwen LDS plis ki zanmen. E LDS pa pou zanmen les Sesel tonbe. Mersi pour swiv nou progranm e randevou mwan prosen. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Aprezan, i progranm par Parti Laliberte, IBT. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, laliberte remet lespwar dan nou. Byenveni tou Seselwa pour nou PPB sa mwan Avril. Sa mwan Avril ki nou le fer pour nou PPB, nou pou met bann keksoz ki nou'n diskite dan nou bann forum pour montre zot i annan bann pwen pertinan, parey nou bann zil, delo, e aktyalite ki pe arive a se moman, e osi bann wealth kot dimoun in gannyen, ki nou dir fodre fer bann investigation, si in ganny son wealth byen, you're right, be mon krwar i annan en lalwa ki pe al pase osi, ki nou'n koz lo la. Apard sa, ki nou le dir Seselwa, pour dir tou nou bann forum ki nou pe fer, nou pe vin la pour ouver zot lizye, pour zot konnen ki pe pase dan Sesel e ki'n pase dan Sesel e ki pe pase la, e kote nou bezwen, ki mannyer nou bezwen fer pour nou avans pli devan dan lefitir. Alor Seselwa, sa ki Parti Laliberte pe met devan zot, swiv nou forum byen, e zot a war zot menm zot, demen ler zot ava, eleksyon i vini, zot a vote, zot a konnen kot zot pou al met zot vot. Dan sa segment, nou pou koz en kou lo delo, availability delo dan Sesel. Parey nou tou nou konnen pour dir Bondye in donn Arab delwil, ki zot in servi byen, zot servi, zot vann, zot ganny larises, etsetera. Me nou Bondye in donn nou delo, in donn nou delo an abondans. In donn nou delo lo montanny, in donn nou delo dan lanmer, in donn nou delo partou, me selman tou lazournen nou napa delo, tou lazournen nou tann rasyon delo. Ki pe arive? Alor nou regarde, Msye Padayachy konman party leader, ki pe arive avek sa sitiasyon delo dan Sesel? Delo, wi, delo en gro problenm Sesel. I pa devret en problenm, delo pa devret en problenm. Akoz parey ou'n dir, Bondye in donn nou montanny, donn nou delo. Mon konpran anler dan montanny i annan en ta rezerv delo anler. E delo, ler lapli i tonbe, i zis desann, i al dan delo sale. E nou, nou malen nou, Sesel, nou tre, tre malen. Nou les delo al dan delo sale, apre nou ponp delo sale, nou aste dyezel, nou ponp delo sale. Mon krwar sa delo ki nou pe fer vin delo bwar, i bokou pli ser ki dyezel, oke, akoz, ben, aste dyezel pour fer li vini. I annan sa bout nou delo Sesel. Parey nou dir pour dir Sesel i en pei beni. I pa zis en pei beni parey ki nou abitye dir, me i osi annan sa bout ki nou dir pour dir i en lil de labondans. E delo i labondans Sesel. Pour le moman, nou annan nou 26 distrik. Mon krwar pa si Mahé e bann trwa sa de lot zil ki administre konman distrik, ki napa en distrik ki napa en larivyer. Tou sa distrik i annan sours delo. Mon dakor, ozordi nou'n servi desalinasyon. Desalinasyon ti sipoze en keksoz pour sey ed nou ganny sa lespas pour nou kapab etabli nou permanan apre, wi. Me ozordi nou pe war pour dir desalinasyon pe reste permanan, konmsi sa ki Bondye ti donn nou. Oke, ki en keksoz ki mal. Parski si nou pe dir Sesel en pei beni, Bondye in beni nou, in donn nou. In donn nou, nou konnen pour dir delo i en lavman, i lav nou, kit nou fit, an ord. Konpran? Me ozordi zour, nou konnen pour dir depi ler desalinasyon ganny entrodwi, nou kapab war osi ki annan bokou sanzman maladi ki ganny raporte dan nou pei. Savedir, i montre nou pour dir la i annan issue avek sa delo la. Par egzanp, nou Seselwa, nou'n vote, nou fek fini dernyen eleksyon nou. Oke, nou'n fer 10 an la, i fer, akoz de parti politik, enn in sorti, ki ti annan son vizyon avan, lot in vini, ki ti annan en vizyon pour anmenn Sesel pli devan, me mon pa'n war kot ki lanpler ti annan pour delo pour Sesel, pour lavi Seselwa. Me la nou war en lot parti politik in retourn ankor, nou pa konnen si sa gouvernman ki la prezan ki'n ganny formen, si i pou annan en lot stratezi. Nou pe fer en bilan lo nou bann zil. Nou le konnen egzakteman ki pe arive avek nou bann zil, lekel ki own nou bann zil, e ki potansyel nou bann zil ki pa pe ganny servi, sirtou pandan sa bann moman kriz, kot i annan lager, kot nou bann zil ti kapab pe soulaz nou en kantite. Wi, IDC. IDC ler ti ganny kree, ankor enn fwa mon pou dir, ti en bon, well, lide par deryer ti bon, lentansyon ti bon. Sete pour devlope a son full kapasite, ler mon dir full kapasite, lapes, tourizm si ti fodre, e lagrikiltir. Me parey party leader e ou menm ou'n mansyonnen, ki ou a krwar apre in annan en lespri lesefer, in vin pour zis en pti group dimoun ki'n kontrol zil mannyer zot le. E sa mon pou dir, mon pou blanm gouvernman. Napa oversight ki'n ganny fer lo IDC. IDC in deside lo li menm, in antre dan biznes tourism, mon kapab dir, lo sa bann zil, akoz in santi pour dir larises i plis dan tourizm, i ti pli fasil pour zot. Se rod bann konpannyen aletranze, met bann zoli lilis ki defwa i ganny met bann make-up lo la ki nou pa konnen konbyen, parey party leader in dir, kantite nou pe gannyen ek sa bann zil, avek sa bann lease ki zot pe fer. E sa oversight ki pa'n ganny gete, in ale koumsa, in ale koumsa. Me mon krwar la in ariv en letan kot Seselwa i pe konmans pli matir, Seselwa i le ganny kestyon, i le ganny repons pour bann kestyon ki pe arive avek sa ki apartyen a Seselwa. Ankor, parey ou'n dir, mon pou repet ankor, nou napa fanmir rwayal Sesel, napa Repiblik de zil, i annan zis enn, de pei. I annan Repiblik Sesel ki enkli nou 115 zil. Unexplained wealth. Okay? Unexplained wealth. E zot le fer sa vin en act, Unexplained Wealth Act. Aparaman, i en lalwa, ok, ki ou pou bezwen eksplike kote ki ou'n ganny ou larises. Si ou'n ganny ou larises atraver ou travay, ou annan latras lo ou kont labank, kote ou'n ganny ou larzan, kote ou'n pran ou loan, etcetera, etcetera, then ou napa nanryen pour per. Me bann dimoun ki annan bann assets ki bokou plis ki sa ki zot pe travay, sa reveni ki zot gannyen dan zot travay, se sa ki sa lalwa i pou targete. Prezan nou pe demande, eski gouvernman pou vreman annan kouraz pour fer sa, akoz ACCS ti demande sa lalwa anba gouvernman LDS. E gouvernman LDS ti silent lo la. Zot pa ti ankor dir ni wi ni non, as far as I know. Zot ti reste trankil. Me la, mon'n tann Vis Prezidan dan en interview, in aktyelman koz lo la, ki zot pe konsidere, zot pe eksplore plito, en? Ki ou panse? Income. Me parfwa nou problenm se bann money flows, i vin dan en kwen ou dan en serten lanmen ki napa kontrol lo la. Alor solisyon se ACCS, i enn, pour rod sa bann money flows, kote i ete, oubyen si i annan unexplained wealth, nou bezwen sezi e donn Leta son bidze pour fer bann proze kapital oubyen bann proze ki vreman donn benefis Seselwa. Alors, ki bann kalite measurement ki nou kapab pran pour fer sa arive? Enn, i par egzanp, nou met en ACCS dan en pli o nivo ki servi sa ki nou apel forensic accounting. Forensic accounting i en keksoz ki nou kapab employ en pe accounting isi, me selman bann dimoun osi enternasyonal, ki pe rode ki arive avek parfwa petet IDC, ki arive dan serten gro proze kapital ki nou fer, oubyen tou bann parastatals ki normalman i fer bokou reveni vini pour atrakte, pour vin bidze pli o, pour nou ganny larzan atraver tax. So, forensic accounting i enn. Dan sa segment, nou pe regard en pe sitiasyon dan pei, an vi sa lager ki annan dan Moyen-Orient. E nou pe regard en pe nou bann supply chain, supply chain pour delwil, pour manze, touris, etcetera. So, i en diskisyon zeneral e nou pe osi egzamin en pe bann mezir dirzans ki gouvernman in pran tou dernyerman. Msye Bonhomme, ki ou annan pour dir lo sa bann sitiasyon ki pe arive? I difisil la pour nou kapab war supply chain, nou pou less dependent lo la. Savedir ki parey zot tou in dir, mon pa pe war any new farmers ki pe come into the game right now. Kanmenm nou pou dir nou pou donn zot bann zil, sakenn zot a ganny en plot, sey devlope, mon pa pe war. Akoz nou tou nou konnen, i annan en ta mekanizm ki bezwen ganny met an plas. Parey ou'n rightly said, DBS, la deza li a gete dan pli gro panic mode, ki mannyer pou reganny son reveni back. E most probably son lentere kapab monte, or all those things nou bezwen met an konsiderasyon. Pour mwan, i en lenkyetid akoz nou rezerv i pou ganny depleted plis ki nou pe ekspekte. Akoz Seselwa, kanmenm nou pe koze, parey Chairman rightly said, education is vital. Kekfwa mwan, konman, anyway, mon nepli dan sa group zenn, me selman mon pe met mwan konman pli zenn. Kekfwa mwan, mon ava sit back, dir, balanse my needs and my wants. But keksoz la ki mannyer keksoz i ete, I don't want it. Ou konpran? Parey en fwa mon apel Miss Karina Bell, me Commercial Bank, ki ti dir, annou reservi nou lenz, annou remet sa ki nou ti deza recyclable, be sustainable, annou pa rod nanryen lo Shein, tenir. I annan Seselwa pa ti kontan. I annan ki ti maltret li pli ba ki later. Sa menm sa ki mon'n dir pli boner, nou pa'n sezi COVID, nou'n krwar this is a one time opportunity, parey nou dir, ki mon krwar i fer sans. Kekfwa nou bann zenn zenerasyon, nou pa'n konnen pe bann keksoz ki'n arive. Fodre espere zot in enjoy sa progranm ki zot fek vwar. En progranm kot nou diskit lo plizyer size. Nou pe diskit lo nou bann zil, nou pe fer bilan nou bann zil. Nou pe diskit lo delo, kalite delo ki nou bwar. Nou pe diskit lo plizyer size, parey party leader in eksplike. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte. Laliberte remet lespwar dan nou. Sa ti progranm par Parti Laliberte, IBT. Aprezan, i progranm par United Seychelles, US. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. Dan leker Losean Endyen, Sesel i debout fyer, trankil e an pe, kot lademokrasi i renye e ini anba en sel vizyon. Anba direksyon United Seychelles, nou diplomasi i reflekte lavolonte en pep determinen pour viv dan dinyite, loportinite e lape. Ozordi nou polisi etranzer pa konsern zis politik, me i konsern nou dimoun osi. I lafason ki lemonn i konekte avek sa pti nasyon ensiler e lafason ki sa nasyon i kontribye dan lemonn. Nou pti, wi, me lemonn i konn Sesel, e konman en zenn, sa i fer mwan fyer. Tou sa bann korperasyon avek nou bann pei zanmi, i anmenn viziter, e alafen di zour, tou dimoun i benefisye. Depi lendepandans, Sesel in krwar dan fer zanmi avek lezot pei. Sa ki nou perdi nou endepandans e nou souvrennte konman en nasyon. Sesel in krwar dan tret lemonn avek respe. Respe pour nou menm e respe pour lezot. Sa prensip dirize e sa fason dirize etabli par nou bann fondater dirizan, i ankor gid tou bann gouvernman dirize par United Seychelles. Nou polisi etranzer in touzour enn ki ekilibre. Nou koz avek tou dimoun. Nou fer zanmi avek sa ki aport dibyen e vre valer pour nou pei. Friends to all, enemies to none, parey nou dir. E sa ki'n kit nou for pandan tou sa bann lannen, se ki zanmen nou'n bliye ki nou ete e kwa ki fer nou fyer konman Seselwa. Nou'n reste endepandan, me avek en lespri tre ouver. Sak fwa mon debout la e regard Port Victoria, mon apresye mon pei Sesel plis. E mon konpran akoz nou pozisyon zeografik i konte. Nou trouv nou drwat dan milye ant Lafrik ek Lazi. I en koneksyon natirel. Par pran bann desizyon pridan e ganny respe lo lasenn diplomatik, nou gouvernman dirize par Prezidan Herminie pe ranforsi bann partenarya bilateral e miltilateral Sesel lo lasenn mondyal. Nou tou nou'n vwar ki mannyer bann gouvernman etranzer in mank konfyans dan leadership LDS, zis akoz lafason ki LDS in tret Seselwa. Sa bann pei in vwar ki mannyer leadership LDS pa'n pran swen avek nou dimoun. Zot pa'n onor bann kontra sosyal, zot in napa konpasyon. Ozordi, Sesel i annan bann dirizan ki servi nou nasyon, anmenn linite parmi nou bann sitwayen, enplimant bann polisi ki benefisye tou Seselwa, for the many, not the few. Gouvernman Sesel i defann solidarite Afriken. Nou pa zis koze, me transform dyalog dan rezilta tanzib. Konpare avek bann gran pei Lafrik, Sesel i kapab pti. Me son mesaz i kler, linite i fer lafors. I enportan annan sa relasyon avek Lafrik, akoz Sesel li menm li i en Leta manm Linyon Afriken, enkli Moris ki en pei dan Losean Endyen ki form par Komisyon Losean Endyen, e nou kapab, lo kontinan Lafrik, mansyonn Sid Afrik, Lezip, Kenya, Tanzania, la Namibi, pour mansyonn de trwa. E avek Moris, nou fek siny set lakor, fek fer en deklarasyon konzwent, e nou fek etabli an Fevriye sa lannen nouvo lakor pour etabli relasyon diplomatik avek de pei Afriken, e sa se Kameroun avek Liberia. Nou annan en gran latasman avek Lafrik e nou apresye e valoriz potansyel ki Lafrik i kapab annan. Lo lot kote losean, Lazi i debout konman en vre zanmi ki nou annan konfyans avek. Avek Lasin, Lenn e lezot pei, Sesel in konstri en relasyon fonde lo respe mityel e ki aport rezilta. Lenn ek Lasin in reganny konfyans dan gouvernman Sesel. E sa in ede ranforsi lafyerte nasyonal e byensir ogmant nou repitasyon lo lasenn enternasyonal. 50 an lanmitye avek Lasin in tre enportan dan devlopman Sesel. Gouvernman Sinwa in donn bann sibvansyon dan domenn lenfrastriktir, lekol, batiman Lasanble Nasyonal, Pale de Zistis, SBC House, labours pour nou bann etidyan e lenerzi renouvlab, ensi ki konstriksyon bann lakaz pour ed bann fanmir Seselwa. De lot kote, nou partaz menm losean avek Lenn, donk nou ed kanmarad pour proteze e mentenir sekirite maritim. Sa bann sibvansyon plizyer milyon dolar ki Lenn in donn Sesel, i konsantre lo bann sekter kle nou devlopman. Ansanm, sa bann komitman i demontre konfyans enternasyonal dan sa nouvo ladministrasyon. Zapon fek konfirmen ki zot pou konstri nouvo headquarters Marine Police Perseverance. Konstriksyon i ekspekte konplete Zen sa lannen. Sa pou ranforsi kapasite Sesel dan preparasyon bann loperasyon pour lit kont bann krim maritim dan nou delo. Larisi, en lot pei zanmi ki ed nou bokou. La nou fek resevwar en don imaniter. Larisi in fer kado Sesel en kargezon komodite esansyel pour ede soutenir Sesel dan son preparasyon nasyonal e rezilyans fas a sa bann konfli dan Mwayen Oryan. An plis ki sa, Lafors Defans Sesel pou resevwar 16 tonn lekipman lozistik e proteksyon, enkli bann first aid kit personnel, liniform militer, body armor, drones e lezot lekipman operasyonnel pour amelyor zot preparasyon e kapasite dan bann ka dirzans. Most important thing is the vegetable oil, which is organic, which comes from one of the strongholds of Russian agricultural sector. I know that vegetable oil is widely used here in Seychelles, in Creole, in fantastic Creole cuisine. So now it's going to be even tastier with the taste of Russia. Thank you. Russia was one of the first six countries in the world to immediately recognize the independence of Seychelles, and at every stage of our historical ties, the relations were excellent. I can say that, well, probably the relations between Russia and Seychelles, especially that we're having currently, are an example of international relations. This is how the relations between countries should be. We are treating each other as equals, we respect each other, we respect each other's sovereignty, and we help each other, and we have fantastic cooperation in international arena, in every sphere, cultural, economical, anything. So I think this is how things should be, and we have it. Nou tou nou'n vwar dan nouvel kot CEO STC i dir ki bann donasyon ki'n gannyen la sorti Larisi in ganny konfye avek STC pour jere, e ki STC a zot tour, zot pe pran sa bann donasyon, zot pe al distribye avek bann lenstitisyon tel ki bann homes, avek bann fwaye. E sa i redistribisyon larises ki pei in gannyen atraver donasyon. Si ou konpar sa avek letan COVID, kot sitiasyon ti vreman difisil pour lepep Seselwa, e kot ankor nou ti ganny kado de container delwil manze, e nou ti pran, nou ti vann. Nou ti esansyelman pran kado ki nou ti'n gannyen pour lepep Seselwa, e nou ti vann lepep Seselwa son prop kado. E la ozordi, pei in sanze, direksyon in sanze, fason zer pei in sanze, e nou vwar kot letan pei i ganny donasyon, i ganny redistribye avek sa pep ki'n ganny sa donasyon. Polisi etranzer Sesel i etal odela nou frontyer maritim. Depi lesanz kiltirel ziska proteksyon lanvironnman, Lerop avek lezot pei i reste en partner enportan. Kestyon i, eski nou diplomasi i rann lavi pli meyer pour lepep Seselwa? Ki swa bann proze soler avek UAE, korperasyon lasante avek Kiba e lezot pei, tourizm, sak pa i anmenn benefis pour Sesel. E atraver tousala, nou gard nou lendepandans. Nou'n resevwar led finansyel avek bann partner kle, tel ki Linyon Eropeen e Labank Mondyal. Zis semenn pase, Labank Mondyal in aprouv 30 milyon dolar. E son semenn avan, Linyon Eropeen in formelman dakor pour donn Sesel 5.7 milyon ero. Tou sa larzan pour soutenir nou sekter lapes. Lekonomi ble i defini leadership Sesel lo lasenn enternasyonal. Laprev ki bann pti nasyon parey Sesel i kapab met devan bann gran lide. Ladiplomasi i konte selman letan i annan vre progre dan lavi nou pep. Sesel in transform lanmitye avek lemonn dan progre kotidyen. Nou gouvernman pe travay pour zener son prop reveni e pour ranforsi bann lyen avek son bann partner etranze ki donn bann lasistans bilateral, espesyalman dan sa moman lensertitid ki lemonn pe pas atraver. Nou priyorite se nou pep e asire ki nou pran byen swen avek zot. Ler LDS i demann kestyon e i kestyonn vizyon United Seychelles an dizan kot nou pou ganny larzan, sa i vedir ki zot ti pe ezite pour pran bann desizyon sosyal ki pou amelyor byennet sosyal sa pep. Leadership LDS ti enterese zis avek zot lekor olye byennet sa pep. Kontrerman avek United Seychelles, United Seychelles in etal son polisi dan en manifesto e deswit nou'n enplimant nou kontra sosyal dan premye 100 zour. Sa in enkli plizyer mezir ki'n ed bann fanmir finansyerman e sa in kre stabilite kot lakour. Sesel i lo bon larout malgre bann defi mondyal ki osi konpri reperkisyon bann konfli dan Mwayen Oryan. Nou ladministrasyon i reste rezilyan. Nou pe diriz Sesel byen, pran bann desizyon ki sofgard byennet sosyal nou popilasyon. Bann devlopman lenfrastriktir ki nou pe swiv pour elev nou pep lo en nivo siperyer. Par pran bann desizyon pridan e par ganny respe lo lasenn diplomatik, nou gouvernman pe ranforsi bann partenarya bilateral e miltilateral atraver lemonn. Nou gouvernman ki annan leksperyans dan dirize, lentelizans e kapasite pour delivre rezilta vit. Dan mwens ki 6 mwan, progre in deza evidan. United Seychelles i reprezant lape, lekilib e vre progre pour lepep Seselwa. Ansanm, nou pou batir lavenir. Zot annan zis pour trust the process. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan, i progranm par Seychelles United Movement, SUM. Frer ek ser Seselwa, byenveni lo nou platform. Nou pou zwenn Marco Francis, lider SUM, pour donn son pwennvi zeneral lo ladres Prezidan Herminie, lo son ladres prezidansyel ki ti fer devan Lasanble le 10 Mars. En ladres ki'n vin avek bokou pwen pozitif, me en ladres ki nou senserman krwar i aveg e arbitrer. En ladres ki pa'n anmenn bokou lespwar e solisyon. Alor, Msye Marco Francis, bonswar, e donn nou ou pwennvi zeneral lo ladres Prezidan Herminie, en ladres 19 minit devan Lasanble Nasyonal. Bonswar e bonswar lepep Seselwa, e mersi pour spend en pti letan ek nou seswar. Clive, mersi bokou. E lo ladres Prezidan Herminie, mon krwar i ti enportan pour Prezidan ladres lepep Seselwa akoz sa crisis lager Lanmerik avek Iran, i en crisis ki pe afekte global economy e pe afekte Sesel osi. Nou'n war ki annan 10% down lo nou tourism, ki the pillar of nou economy. E ozordi, bonpe businessmen ki lye avek tourism pe ganny afekte. Bonpe zot pe struggle pour zot pey zot travayer, pey zot loan, pey zot prop zanfan pour al lekol oubyen donn zot zanfan en pti goute. E mon ti krwar i ti enportan pour Head of State pour donn sa positive encouragement ki pei, plan pei i annan pour annavan dan sa letan kriz. So, i ti bon ki Prezidan in adres lepep, e Prezidan in aksepte ki pei dan problenm. E nou tou nou agree, nou dan problenm. Me selman ki solisyon ki'n vin avek? First of all, in dir nou koumsa ki i pe fer monte pri benzin par 1 roupi. E sa, ler ou fer monte, pou annan en lefe lo cost of living. Akoz Sesel, nou servi tou keksoz i annan pour fer benzin. Savedir, sa boug ki pran kours ou pick-up, ou taxi pirat, tousala i bezwen fer monte son pri. Sa takeaway, tou keksoz Sesel i lye avek lenerzi. So, pou annan en increase the cost of doing business Sesel. Me eski i ti the right time pour li fer monte sa 1 roupi lo 1 lit, or was it not the right time? Nou kot SUM, nou believe it was the wrong time. Akoz Prezidan menm in dir nou, ek son gouvernman, ki nou annan 2 mwan karbiran stokaz ki nou ti annan aste a vye pri. Don't forget, sa pri 1 roupi in baze lo nouvo pri karbiran enternasyonal, about 97 dollars a barrel. So li i pe vann nou the price of nouvo pri fuel, me selman i pe vann nou vye stok. Savedir son profi pa increase. Be ki lezot pei pe fer deor? Akoz fuel pe afekte tou lemonn. Kanada, li ki in fer, in suspend son bann tax pour 3 mwan. Akoz i konnen si i incorporate the new cost, pri lavi pou monte. Don't forget, Sesel osi, pre 9 roupi lo 1 lit benzin i tax ki al dan direct pocket gouvernman. So, mwan, si mon ti dan gouvernman, e SUM ti dan gouvernman, ki nou ti pou fer? Nou ti a dir, pour 3 mwan, nou a redwir nou tax. Sa pa ti pou annan en lefe lo cost of living. Sa i en keksoz ki i ti kapab fer. Me lot keksoz osi ki nou'n war, soz ki pozitiv, in dir in koz avek labank pour donn bann moratorium, bann businesses ki annan loan. Very positive. Me selman nou krwar i ti kapab go further than that. Parey in fer avek pension fund. Pension fund, very positive. Tou businesses ki afekte, otomatikman i kapab ganny deferred 3 mwan pour li pa pey son pension fund. I sipoze fer sa avek biznes osi. Akoz ler mwan mon koz ek detrwa businessmen, la zot bezwen al kot labank, zot bezwen al beg labank pour donn zot sa moratorium. E labank i dir zot koumsa it's on case by case basis. E while tou sa bann keksoz i anmenn lenkyetid, i anmenn uncertainty dan lavi sa dimoun. So, i annan keksoz ki ti kapab pran en desizyon as a firm leader, parey lezot pei pe fer, UAE osi in donn en moratorium 3 mwan pour zafer loan. Me selman i annan keksoz mon krwar in slack lo la. Me ankor en keksoz ki Prezidan in koz lo la, se Air Seychelles pe al anvol pli lwen. Son pwen se pour anmenn plis touris. Ki ou pwennvi lo la an relasyon avek Air Seychelles ki anvol pli lwen, swadizan pour anmenn plis touris? Eski sa i dan benefis Sesel? Nou bezwen get en kou, ozordi statistik Central Bank montre nou lot zour, statistik ki still mazorite nou touris sorti Lerop. E nou'n war dan sa lager dan larezyon, nou touris ki ti anmenn plis touris pour nou dan pei, ti Emirates ek Qatar, e sa in ganny afekte. So, mwan, mon believe it's a very positive move ki gouvernman in deside pour siport Air Seychelles pour al direk Lerop e anmenn sa bann touris directly Sesel. Sa is a very positive move, e mon congratulate sa gouvernman pour sa move. Me an relasyon avek logmantasyon prodiksyon lokal, ki pwennvi, ou pwennvi, pwennvi SUM lo la? Me, e dezyenmman, Prezidan osi dir ki pou aste tou bann prodwi, legim ek fri avek bann fermye, e pwason an plis avek bann peser. Ou konnen, politically, ler in dir pou aste tou bann legim ek fermye, it sounds good. Me eski ozordi nou annan en surplus of legim dan pei? Mwan mon dir ou non, akoz nou get en kou statistics. Nou enport nou fri ek legim plis ki 50 milyon dolar. 50 milyon dolar ki nou, nou enporte fri e legim. Savedir montre nou, nou pa pe kapab prodwi enough e nou pe enporte. Savedir nou napa en surplus. So politically good, en boug kekfwa kot i annan kat bannann, i fer STC aste son kat bannann, be eski i sanz keksoz? Mwan ki mon ti a kontan war li fer, e nou'n aprann sa ek COVID, e la ozordi ek sa war, nou sipoze annan en plan kot nou kapab be self-sufficient. I annan en massive volume, 50 milyon dolar, it's a lot of money, pour nou ankouraz nou bann fermye pour prodwi plis. Pa zis nou bann fermye, nou bezwen ankouraz nou bann Seselwa pour fer en pti plantasyon kot li. Nou bezwen ankouraz nou bann Seselwa pour annan en pti poul kot li. Akoz tousala pou redwir lo enportasyon. Clive, mwan ler mon ti lekol Anse Boileau, mon ti annan laklas pour nou, en par nou bann laklas i al aprann fermye, al aprann carpentry. E la ozordi, mon annan 48 an, mon still annan mon poul, mon still pe plant mon pti legim. Akoz dan lekol in montre mwan. E mwan mon believe, si nou annan gouvernman vin ek en progranm, e vin ek bann progranm ek led finansyel osi, pour ankouraz tou dimoun annan en pti plan tomat kot li, annan son pti plan piman kot li, e bann ki pa reste dan flat, annan de pti, bann ki annan son lakaz, ki pa reste dan flat, annan de pti poul, pour li kapab ganny son prop dizef. Sa ti pou ed fanmir directly. E mon pa'n war sa gouvernman vin ek okenn plan pour sa. Nou ankor kontinyen pe fer menm keksoz. Me selman si nou kontinyen fer menm keksoz, nou pou kontinyen ganny menm results. Nou pou kontinyen be reliant lo enportasyon. Savedir, si demen i annan en kriz around the world, i afekte nou. Food security i en keksoz enportan, i ti dan nou manifesto. I ti dan manifesto Seychelles United Movement, si demen nou dan gouvernman, pour nou fer sir ki nou annan en plan long term, pour nou ankouraze e Sesel kapab prodwi sufficient. Msye Francis, dan en lot pwen ki Prezidan in koz lo la, se bann komodite de baz ki i anvi swadizan stabilize. E nou'n tann li koz lo Larisi, lo Lasin, lo Lenn, pour nou kapab ganny sa bann komodite esansyel. Eski sa pa en lot form of ki i pe sal mandyan atraver bann pei ki li i en pe pros avek? Ou konnen Clive, dan nou campaign ki nou ti fer pour eleksyon 2025, nou ti dir, si nou kontinyen be a beggar as a nation, nou lepep pou vin en beggar. E ler nou en beggar, toultan nou depan lo bann donor, whatever ki zot bezwen. Nou'n war la, Lenn in donn nou de trwa lantiy ek diri, akoz nou'n vin en mandyan. Nou'n war lanbasader Larisi in fer donasyon, nou pa konnen si on behalf of the government of Russia, si on behalf of a private investor, de trwa delwil ek pasta. Nou, nou pe beg. Ozordi, nou pe al selebre 50 an endepandans. Savedir, pei annan 50 an. E nou pa kapab debout lo nou de lipye. Nou ankor pe sorti, pe mandyan diri, nou pe mandyan delwil avek dimoun. And this is not right. E sa polisi sa gouvernman, ou a krwar is the same policy parey Wavel. E Wavel i dir nou, sak fwa i ti bezwen mont lo avyon, al mandyan. E Wavel in dir nou en keksoz lot zour dan sa commission. I dir ou ler ou mandyan, ler bann la i kriy ou, ou bezwen zis mont lo avyon, taye ale. Me sa i en keksoz ki mon ti anvi tous lo la. En pe dan mon reading ki mon'n fer, mon pa'n vwar okenn ki gouvernman Larisi in donn Sesel sa donasyon. Me selman nou'n war lanbasader Larisi, e parey ou pe dir, eski sa i en keksoz nasyon pour nasyon, oubyen i en keksoz endividyel? Ou konnen, letan COVID osi, nou ti ganny donasyon delwil. Lenformasyon nou gannyen ki pa gouvernman Larisi ki ti donn nou donasyon delwil, i ti en businessman, Russian businessman, ki annan paspor Seselwa, ki annan propriyete Seselwa, e selman i annan en gro biznes delwil Larisi, ti fer nou donasyon. It seems ki the same person ki'n fer nou donasyon sa delwil. I menm la, e sa businessman, se kot Prezidan pe lwe son lakaz avek. Mon pa konnen son non, me selman kot Prezidan pe lwe son lakaz Eden Island, that Russian Seselwa, i en dimoun ki en businessman, ki annan biznes delwil. E lenformasyon nou gannyen, it is li ki'n fer donasyon. Sa i en lot fason of nou souvrennte ankor i dan problenm. Parey i ti ete 40 an pase, i pe kontinyen monte ziska ozordi, 2026. Is that so? Well, Clive, me sa, if it is correct, lenformasyon ki nou gannyen, ki sa businessman ki fer nou kado delwil, the businessman i anvi something in return. I parey nou ti war Qatar, i ti anvi in return nou donn li Assomption. I parey war tou dimoun ki donn nou keksoz, zot anvi something in return. Parey nou war Endyen pe donn nou sa bann grant, akoz nou bezwen donn li son baz militer, use of a baz militer Assomption. So, What are we giving in return? Sa gouvernman pa zanmen dir. Be selman lepep Seselwa, mon krwar, i wise enough, i konnen ki there's nothing free. Tou keksoz ki nou gannyen for free, i annan en price ki nou bezwen peye. E selman ozordi, parey mon dir, mon go back, 50 years endepandans. Konnen nou per fondater, France Albert René, pa ti en boug mandyan. I ti believe ki Sesel bezwen travay dir. Senp sa, i ti fer isi, i ti met en ta lenerzi dan lagrikiltir. Senp sa, dan sa letan, ti war, tou dimoun ti ganny en pti kare later, ti zot plante. Akoz i ti believe ki Sesel, pour i vin en strong nation, i bezwen kapab annan son food security, byen endepandan. Ler ou war nou perdi sa prensip. La ozordi, mon krwar i pli fasil pour nou zis mandyan. Me selman nou kote SUM nou believe, this is not the future of Seychelles. Seychelles i bezwen strong economically, e nou bezwen be a proud nation, e be proud pour debout lo nou de lipye. Ou'n tous SUM as en parti politik, e eleksyon pe vini, SUM pa ankor dan politik. Ki plan SUM an relasyon avek, si ou ki sa gouvernman, an relasyon avek trade and supply, pour nou anpese pour sa difikilte ki nou ladan ozordi? Ou konnen, e toultan nou koz lo la ki nou bezwen diversify nou ekonomi, e nou bezwen empower nou bann Seselwa pour fer biznes, access to finance, ease doing business. E nou war osi la, cost of energy, renewable energy. Renewable energy i en keksoz ozordi, ozordi Sesel, nou pe servi less than 5% renewable energy. Kot bokou pei deor pe servi plis ki 40, 50, 60% renewable energy. Why are we still behind? Akoz gouvernman pa pe met lenerzi ladan. Gouvernman, mon war zot pran larzan, zot fer konferans Savoy, zot al fer konferans overseas, partou, depans tou sa bann milyon dan konferans, instead pran sa bann milyon, donn Seselwa pour met solar panel, met bann pti wind farm kot zot. Me non, nou pa war sa. La nou'n war gouvernman in dir i pou donn loan pour met renewable energy. Me loan ek lentere, it's costing. Ki pei deor i fer? Pei subsidize renewable energy. En kantite pei i subsidize li by 30, 40% pour fer li affordable pour ou annan en solar panel lo lakaz. E nou pa war sa gouvernman fer sa. Nou war gouvernman pe fer menm keksoz ki lepase in fer, dir nou met loan, me loan personn pa pe pran. An term ki pwennvi SUM, pwennvi zeneral SUM an relasyon avek diversifikasyon nou lekonomi? Ou konnen, Clive, toultan nou'n dir, parey nou'n dir ozordi, nou depan zis lo tourism. COVID i montre nou ler i annan en problenm lemonn, konman i afekte nou directly. La sa lager pe montre nou the same thing. And this is the time pour nou stop talking and action. Nou bezwen diversify nou ekonomi. Nou bezwen, ozordi nou pe bouz dan digital world, nou bezwen pous sa digital integration, nou bezwen look at other means. E nou, nou'n dir, the financial services, the non-banking financial services is another platform pour nou diversify nou ekonomi. I deza pe perform well, e nou'n war dan sa lager Iran avek Ameriken, sa sekter pa ankor ganny afekte globally. So, si nou ti pous plis lo sa sekter, that sekter kanmenm tourism ti pou ganny afekte, sa sekter ti pou kontinyen pe grow. Msye Francis, en lot pwen ki mon anvi ou adrese, se vilnerabilite nou lekonomi anver bokou lenportasyon bann pei aletranze an konparezon avek enportasyon dan Losean Endyen oubyen Lafrik. Ki ou pwennvi lo la? Toultan mon'n profess ki dan larezyon i annan ase pour nou import. Botswana nou kapab import bef, Madagascar lanmenm la. E nou'n war ki bokou sa bann prodwi, lavyann ek legim, pe ganny eksporte Lerop, apre nou, nou pe import from Lerop. Why nou pa go directly? E i fasil pour nou fer sa. Ozordi nou annan en landing craft ki apel Tonjo for Joe Albert. E mon mazinen ler i ti anmenn sa landing craft, i ti envit mwan konman enn son bann guest, i dir mwan enn son aim was pour li servi sa bato, pour li al dan larezyon anmenn container marsandiz. Mon pa'n war sa in arive, me kekfwa ki nou pa'n siporte pour fer sa. Me i annan posibilite pour nou fer sa, e sa mon garanti ou, Clive, si nou enport lavyann, enport keksoz dan larezyon, i pou redwir pri lavi, i pou redwir pri lavi kot Seselwa pou war, directly war sa pri lavi dan zot bill tou le mwan sanze. Frer ek ser Seselwa, ozordi i annan zis en parti politik ki adres bann keksoz ki tanzib e enportan pour zot. Sa se pa lot ki parti SUM, anba gidans Msye Marco Francis. Alors, si nou pou trust a process, trust a process ki SUM i sa enn ki meyer ant sa de gro parti. Sa ti progranm par Seychelles United Movement, SUM. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan lord swivan: Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IBT, United Seychelles, US, Seychelles United Movement, SUM.